Victus, Cède, Victor. Poème lu par l'auteur devant la statue de Montcalm, à Québec. Tout près d'ici, tout près du sol que nous foulons, altier comme Québec debout sur sa falaise, plein du feu des Kléber et des Timoléons. En voulant rallier ces fougueux bataillons, Montcalm tomba, frappé par une balle anglaise. Montcalm tomba, vaincu par le destin jaloux. Mais sa défaite fut glorieuse et féconde, et son nom radieux et caressant pour nous, et que nous devrions répéter à genoux, comme un flambeau divin, lui, pour le nouveau monde. Oui, sa défaite fut féconde sous nos cieux, et le sang qu'il versa dans la plaine voisine, au miracle, baigna tout le sol des aïeux, y fit croître et fleurir des rejetons nombreux, dont nul soc meurtrier n'atteindra la racine. Oui, grâce à sa valeur, grâce à son dévouement, le fier triomphateur respecta notre race, et, sous le sceptre anglais, nous portons hardiment, pour repousser l'entrave et l'asservissement, la loyauté pour l'anse et la foi pour cuirasse. La gloire de Montcalm ignore tout déclin, toujours elle grandit, comme croît la lumière, comme dans un ciel pur le soleil du matin, à mesure qu'il monte à l'horizon lointain, verse plus de rayons éclatants à la terre. Et tant que vers la mer le fleuve souverain, qui vit combattre et choir l'immortel capitaine, roulera ses flots d'or, forte comme l'airain, qui nous montre aujourd'hui son front vaste et serein. Sa mémoire vivra dans l'âme canadienne. Son premier revers fut un suprême succès, et, quand on le coucha dans le sol qu'une bombe avait ouvert non loin d'un bastion français, le feu d'une rancœur séculaire à jamais s'ensevelit avec le guerrier dans sa tombe. Tel Wolfe terrassé dans l'âpre engagement, qui décidait du sort d'un peuple à la mamelle, par sa mort Montcalm a, sous notre firmament, commencé l'union qui lie étroitement la puissante Albion à la Gaule immortelle. Et pendant que, pieux, monte vers le héros l'hommage de la vieille et fière capitale, peut-être les vaillants et glorieux rivaux cherchent-ils, éveillant leurs sombres caveaux, à se serrer la main dans l'ombre sépulcrale. Il semble que l'un d'eux nous dise en ce moment, puisque Dieu fait qu'ici des races étrangères d'un empire nouveau jettent le fondement, formés, mariant l'or pur au pur diamant, de deux peuples naissants, un grand peuple de frères. Sentant couler en vous le sang noble et fécond, que prodiguèrent, plein d'une ardeur sans rivale, les hardis descendants du franc et du saxon, efforcez-vous, les yeux sur le même horizon, de cimenter partout l'entente cordiale. Un évêque canadien, à l'occasion de son retour d'Europe, quand le drapeau français, que la gloire illumine, s'envola du sommet de nos murs en ruine, au milieu d'un navrant sanglot d'un peuple enfant, que l'Amérique avait toujours vu triomphant. Au bord du Saint-Laurent, dédaigné de Voltaire,
et convoité des puissants temps par l'Angleterre. Nos ancêtres n'étaient que 60 milliers de soldats défricheurs sans pain et sans souliers. Ne pouvant repasser les flots de l'Atlantique et retourner au champ de la patrie antique, dont ils devaient sans fin garder le souvenir, abhorrant leur vainqueur, redoutant l'avenir, attirés par l'éclat de la terre voisine, où l'arbre du progrès tendait ses racines, où le soleil plus chaud fait les prés plus féconds. Les Canadiens songeaient à fuir des bois profonds, qui naguère tombaient sous la cognée active, pour s'en aller planter leur tente sur la rive, qu'abrite maintenant l'étendard étoilé. Mais les nobles pasteurs du troupeau désolé, qu'à sa vieille rivale abandonnait la France, élevèrent la voix, montrant le gouffre immense, où sa langue, ses mœurs et sa foi pour échoir, s'il allait lâchement déserter le terroir, qu'à la pointe du soc et tout fiers de leur rôle, avaient jadis conquis les enfants de la Gaule. Aussi, prêtant l'oreille aux avertissements que leur donnaient ces chefs généreux et cléments, qui, tout émus encore des récentes batailles, étouffaient dans leur cœur la voix des représailles, et de leurs conquérants pardonnaient les affronts. Nos pères, résignés, inclinèrent leur front devant l'arrêt du sort et, sans trahir la France, au drapeau d'Albion jurèrent allégeance et restèrent au bord fécondé de leur sang. Toujours ainsi guidé, notre peuple naissant, prodigieusement prospéra sous l'égide d'une puissance aussi vaillante que rigide. Sa loyauté fut sainte, et lorsque l'étranger traversa la frontière, on le vit se ranger, plein de tout l'ancien feu de son ardeur guerrière, sous les plis glorieux des couleurs d'Angleterre. Henri Salaberry, nouveau Léonidas, sauvant la colonie avec 300 soldats, son sabre traçait le nom d'une victoire, dont éternellement s'étonnera l'histoire, et montrer aux Saxons tout fiers de son succès, quand nos veines toujours coulait le sang français, que nous n'avions perdu rien de la mâle audace, qui fit sous tous les cieux triompher notre race, et que nous avions droit de marcher à côté des vainqueurs dont le cœur bat pour la liberté. Grâce à la loyauté que ces fervents apôtres avaient enraciné au fond du cœur des nôtres, Albion conserva le plus brillant fleuron qui jamais resplendit à son auguste front. Un peuple nouveau-né, menacé du naufrage, sut rester à son poste et conjurer la rage. Et ce peuple, arraché par miracle au péril, comme autrefois l'enfant Moïse sur le Nil, ne veut, pour lui montrer sa route, d'autres guides sur les bords du grand fleuve et des grands lacs limpides que les soldats du Christ. Et ses preux, constamment emportés par le zèle et par le dévouement, s'enfoncent sous les bois, suivis de gars robustes, pour qui nos pins géants ne sont que des arbustes, et sous l'effort vaillant de ces hommes de fer, la vaste forêt croule avec un bruit d'enfer, et partout où dormait la solitude vierge, un hameau se profile, un blanc clocher émerge. Parfois un des prélats dont nous sommes si fiers, qui tenissent en nos bords et traversent les mers. Il va fouler les champs radieux et prospères, où sont venus jadis ceux qui furent nos pères, et prosterner son front auguste et vénéré sur le sol que le sang de Jeanne a consacré. Au pied des monuments de France et d'Italie, dans un rêve extatique, il se plonge et s'oublie. À des sources de foi, d'espérance et d'honneur, il rafraîchit son âme, il retrempe son cœur, il savoure le pur parfum de la prière. Sous les plafonds du Louvre,
ou les arcs de Saint-Pierre, avide d'idéal, il grise son regard de tout l'enivrement prodigieux de l'art. Il puise au Colisée, à la Sainte-Chapelle, dans la ville lumière et la ville éternelle, éblouissant ses yeux de leur rayonnement. Une nouvelle ardeur, un nouveau dévouement, pour veiller et lutter pour son troupeau qui prie, pour aimer et servir l'Église et la patrie. Et nous brûlons d'aller saluer son retour, car nous lui conservons ici tout notre amour. Nous craignons, au bercail, le loup cherchant sa proie. Et, comme les brebis qui tressaillent de joie, en voyant reparaître au lointain le berger, qui les aime et les tient à l'abri du danger, dont le fauve, aux aguets, les menace sans cesse, nos cœurs reconnaissant palpitent d'allégresse. Lorsque notre œil, sondant l'immensité des eaux, découvre à l'horizon les voiles des vaisseaux, ramenant sous nos cieux ces absents vénérables. Oui, nous les chérissons au pays des érables, les confesseurs du Christ, que de nouveaux Judas, sur des bords étrangers, couvrent de leurs crachats. Et comment pourrions-nous ne pas chérir ces hommes? Patriotes, ils nous ont fait ce que nous sommes. Pour nous, ils ont souffert. Pour nous, ils ont lutté. Et si nous jouissons de cette liberté qui fait de notre plage une terre bénie, si nous avons jadis vaincu la tyrannie, si d'un siècle fécond nous voyons les éclairs illuminer nos champs, nos forêts et nos mers, si nous restons toujours ce qu'étaient les ancêtres, nous devons ces bienfaits augustes à nos prêtres. Oui, grâce à ces pasteurs, le flambeau du progrès rayonne sur nos eaux, nos bois et nos guérets. Plus de déserts sans fin, plus de plaines infécondes, où le fauve hurle, la vapeur siffle ou gronde. Partout les édessines changent les nuits en jours, les champs dressent leur blé, les cités leur tour, où fumait le wigwam, la coupole flamboie, des temples saints, où l'art chrétien déjà déploie l'envergure de l'aigle ou le vol du condor, jusqu'au des sidérales portent leurs flèches d'or. Et partout des foyers de science surgissent, les horizons nouveaux s'ouvrent et s'élargissent, vers son but notre race avance incessamment, quel fécond et superbe épanouissement. Sur la scène, au prétoire, au rostre, dans la chair, le verbe des aïeux, cette langue si chère, pour qui nous avons tous si vaillamment lutté, cette langue d'amour, de force et de clarté, vibre avec la souplesse et la force dont vibre la parole ou le chant d'une nation libre. Oh, la fécondité du vieil esprit gaulois. Vaincus, nous triomphons et nous faisons nos lois. Notre pharaon, qu'emplit la foule souveraine, retentit des accents mâles des Démosthènes. Nos cathédrales ont leur Liszt et leur Mozart. Et Paris, le Paris des lettres et des arts, si prodigue parfois d'encens et d'harmonie, mais qui pour ceux-là seul qu'a marqué le génie, fait résonner sa lyre et brûler ses parfums, acclame nos sculpteurs, nos peintres, nos tribuns. Redit l'écho divin des chants de nos poètes, exaltant les succès ou pleurant les défaites de celle qui, là-bas, devra rester toujours notre mère. Et pour nous resplendissent des jours d'abondance, de paix, d'orgueil, d'espoir et d'aise. Quel avenir nous est promis, quelle jeunesse. Dans leur ascension vers le beau, vers le grand, rien ne peut arrêter les fils du Saint-Laurent. Nulle race ne fut plus féconde et virile. Hier encore nous étions à peine 900 000. Nous serons dans 100 ans plus de 20 millions. Et d'un peuple chez qui bat le cœur des lions. Un peuple qui partout sème, fonde et délivre. Au bord laurentien nous voulons faire vivre, sous le fier tricolore ou sous les fleurs de lys, la France des Pasteur, des Pascal, des Clovis.
Et, comme survécut cette France si belle, aux 100 coalitions qui fondirent sur elle, nous saurons résister à tout brutal effort, tenter pour nous noyer ou changer notre sort. Nous saurons déchirer tout drapeau tyrannique. Et nous accomplirons, sur le sol d'Amérique, pour la sainte patrie et pour les saints autels, des travaux glorieux, des travaux immortels, comme tout ce qu'enfante une race choisie, immortels comme l'art, la foi, la poésie, comme tout ce qui porte aux sublimes unités l'empreinte de la Gaule et de la liberté. Jean Ecker, membre de l'Académie française. Sans avoir contemplé la plage où sont éclos ces poèmes vibrants d'amour et d'espérance, maître, depuis longtemps je connais la Provence, sa lyre au large vert, son Rhône au large flot. Ton cher pays me hante, et, malgré la distance, je perçois le soleil qui dort ses tombeaux. J'entends la grande voix du Mistral sur les baux. J'aime la lavande au bord de la Durance. Mon œil est fasciné par le front du Ventoux. Le cri de la cigale à mon oreille est doux. Le son du galoubet m'emplit de gaieté folle. Et, lorsque les échos de tes chants du midi m'arrive à travers l'Atlantique à Tieti, je sens mon cœur léger danser la farandole. Miguel Zamacois. Souvent, lorsque la nuit de mai pâle et pensive envahit les grands flots du fleuve qui s'endort, écartant de la main la branche ou la jonc d'or, je vais, distrait, fouler le sable de la rive. Tour à tour l'œil au ciel et sur l'eau fugitive qui reflète en son calme azur les pins du nord. J'aime à voir vers le sud cingler la nef massive, dont l'inlassable vol nargue en mer tout est sœur. En suivant du regard son froid sillon sur l'onde, je songe au clair midi que le soleil inonde, qu'embaume le muscat, la lavande et le miel. Et, l'oreille tendue à la rumeur des grèves, tournée vers ton pays, maître, je fais des rêves, profond comme la mer, vaste comme le ciel. La monture du poète, d'après Schiller. Un poète, pâli par la faim et l'extase, résolu, un matin, d'aller vendre Pégase à la foire voisine. Un éclair dans les yeux, du feu dans les naseaux, le cheval glorieux, dont les sots de tout temps redoutaient l'approche, sur son maître attachant un regard de reproche,
piaffait, ruait, poussait de moment en moment vers le ciel radieux un long hennissement qui faisait tressaillir les échos de la ville. Et la foule, devant cette bête fébrile, constamment répétait: quel superbe animal! Il est fâcheux pourtant que son corps sans égal soit ainsi déformé par ces deux grandes ailes qui ne servent à rien et semblent si rebelles. Quel dommage! Il est vrai que c'est sa rareté qui fait son prix, mais quel dompteur, quel exalté oserait chevaucher une pareille bête? Autant voudrait tenter de brider la tempête. Et l'on se méfiait, et pas un ne voulait acheter le griffon. Monté sur un mulet, un vigneron s'en vint et dit, fixant Pégase: lorsque des cèpes trop longs me nuisent, je les rase. Ces deux ailes aussi nuisent, et l'on pourrait les couper, les lier. Cet étalon vaudrait 10 fois plus. Dépouillé d'une telle envergure, en tout cas, je paierai 100 francs de la monture. Taupe, fait le poète enchanté du marché, par son maître, nouveau Pégase est harnaché, attelé, mais à peine a-t-il quitté la foire, que le grand, altéré de rayons et de gloire, s'élance, renversant soudain dans un fossé le véhicule avec le conducteur blessé, au milieu d'un épais tourbillon de poussière. Cette leçon devrait me servir, dit Jean-Pierre. On ne peut sans péril atteler les talons. Devant faire bientôt un voyage très long, conduire des amis très nombreux, je vais mettre le poulain, que sans doute aucun n'a pu soumettre, en avant de mes 2 mulets, qui l'aidera. Au reste, j'en suis sûr, l'âge le calmera. Sous son nouveau harnais, le griffon se comporte à merveille d'abord, et lestement emporte le coche plein d'amis avec les 2 mulets, se moquant du fardeau, méprisant les relais, mais soudain, vers l'azur, il lève la paupière. Il reconnaît son champ, son grand champ de lumière. Il est né, il bondit, s'écarte du chemin. Et le voilà courant, dédaigneux de tout frein, et secouant la plus farouche des crinières. Les voyageurs, tremblants, aux rênes cramponnées, poussent à chaque instant de longs cris forcenés. Et bientôt, disloqué par Miller, le coche s'affaisse lourdement sur un quartier de roche. Ça va mal, dit Jean-Pierre, ahuri. Ça va mal. Je ne pourrai jamais dompter cet animal qui, loin de s'amender, de jour en jour empire. Le seul jeune saura peut-être le réduire. Essayons. Il essaie, et, durant un long mois, laisse souffrir de faim l'hippogriffe aux abois, qui maigrit et n'est plus que l'ombre de lui-même. Il va la tête basse, la prunelle blême. Il tremble de faiblesse et regrette le temps où son vol emportait les mulets haletants. Et il voudrait se revoir au milieu des poètes qui pourtant ne pouvaient lui donner que des miettes. Son ossature inspire à présent de l'horreur. Alors, ne craignant plus devant cette maigreur que le poulain fougueux ne s'emballait, ne rue, Jean-Pierre avec le bœuf l'attelle à la charrue. Oui, le noble animal, le fier cheval ailé, au grand bœuf indolent et lourd est accouplé. Quelle humiliation! Quel bizarre spectacle! Aussi bien l'hippogriffe, affreusement renacle, se cabre, essaie à fuir, cherche à rouvrir son vol, s'affaisse de ses pieds égratigne le sol, se relève, retombe aussitôt sur le chaume. Mais il ne tourne plus les yeux vers son royaume, et, d'écume mouillant le sillon commencé, retenu par le poids du grand bœuf renversé, il se tord et se roule à travers la fumure qui scellait sa puissante et superbe envergure. Tu n'es donc propre à rien, maudite bête, dit, faisant claquer son fouet,
le fermier qui bondit. Tu n'es donc propre à rien que je ne puis te faire, aider le bœuf docile à labourer la terre. Ton premier maître était un misérable escroc. Il coupe l'œuf dru du chanfrein au garrot. Et pendant que le fouet, claquant, sifflant, assomme la bête, tout à coup paraît un beau jeune homme qui tient entre ses mains une lyre et dont l'œil étincelle du feu d'un indomptable orgueil. Mais perds-tu la raison? Es-tu pris du délire? Demande au paysan le porteur de la lyre. Crois-tu qu'au même jour qu'on puisse sans danger lier le bœuf si lourd et l'oiseau si léger? Prête-moi ce cheval, prête-le-moi, te dis-je, et je te ferai voir l'instant un prodige. La bête, dételée, au ciel lève les yeux. Le jeune homme bondit sur son dos tout fangeux. Sous le fier cavalier, le fier corse s'élance. S'enlève dans l'espace, et ses prunelles lancent des éclairs. Ce n'est plus un cheval, c'est un dieu. Ventre ou nuage, il court au grand domaine bleu. Dans les gouffres du ciel, il plonge, il plonge, il plonge, et se perd dans l'abîme insondable du songe, laissant derrière lui, pour marquer son chemin, un radieux sillon de roses et de carmin. Le violoniste, à Gustave Comte. Oh, le mystérieux pouvoir de la musique. Depuis les jours sacrés d'Orphée et d'Arion, enivrant le dauphin et charmant le lion, nul ne peut résister à son souffle magique, où palpite le vol de l'inspiration. Un jour, à Montréal, au pied de la colonne, qui porte à son sommet Nelson, à Trafalgar, un béquillard, au teint livide, à l'œil hagard, raclait du violon, malgré le vent d'automne, fouettant son corps mouillé des pleurs d'un froid brouillard. Il raclait, et la foule mobile restait indifférente aux cris de l'instrument, fermait les yeux devant le triste affaissement du pâle garçonnet qui tenait la sibyle. Il raclait, sans trêve, obstinément. En vain, le malheureux, par sa fugue entêtée, s'efforçait d'arrêter les passants dédaigneux. En vain, l'enfant malade et des pleurs dans les yeux faisait teinter des sous dans l'écuelle agitée. Hélas, rien ne tombait au pas laillonneux. Cependant, un piéton, à la démarche altière, attiré par les sons du violon criard, remarquant l'abandon navrant du béquillard, s'arrêta, se troubla, fit un pas en arrière, puis marcha vers le couple, et, parlant au vieillard, « Je voudrais essayer ton violon, confrère, » dit le passant avec un sourire charmant. « Je voudrais l'essayer un tout petit moment, pour voir si je pourrais soulager ta misère. Non, ne cache pas ainsi ton instrument. » Et, dégantant soudain une main fine et blanche, il saisit le crin-crin que le vieux lui cachait, comme un enfant peureux trégnant et hochait, et, l'œil en feu, campé fièrement sur la hanche, fébrilement passa sur les cordes de l'archet. Mais à peine avait-il égrené quelques notes que les passants, surpris, s'étaient groupés autour de ce musicien qui faisait tour à tour gazouiller sous ses doigts rossignoler l'inote et dont le cœur semblait tout flamme et tout amour. Bientôt les sons joyeux devenaient longs et graves. Un andante vibrait au lieu des allegros. Ensuite des soupirs, des plaintes, des sanglots. Sous ses doigts tressaillaient, farouches et suaves, comme la grande voix des brises et des flots.
et les gémissements du mendiant aux portes, des riches assouvis de parfums et de vin, l'appel du naufragé qui se lamente en vain, les bruits du vent glacé roulant les feuilles mortes, sortaient des flancs émus de l'instrument divin. Brusque transition, des cordes harmoniques s'envolent tout à coup les vifs accords du bal, les rires, les chansons, les cris du carnaval, les citadins poussant des bravos frénétiques entouraient de plus près le maître sans rival. Mais le musicien reprend la note triste et fait pleurer les sons sur le déshérité, pour qui jamais ne brille un rayon de gaieté. Ces arpèges, tout pleins de son âme d'artiste, semblaient clamer à tous: faites la charité. Elle suppliait pour ceux qui gémissent sans trêve et que le sort paraît s'obstiner à meurtrir, pour les pauvres honteux que nul ne voit souffrir, qui, pareils aux oiseaux du bois ou de la grève, blessés par le chasseur, se cachent pour mourir. Émus comme la fleur ou la feuille qui tremble, au sonore baiser d'un vent mélodieux, sous le charme vainqueur de ce souffle des cieux, tous les fronts pâlissaient et s'inclinaient ensemble, tous les yeux se mouillaient de pleurs silencieux. Maintenant secourez la pauvreté souffrante, pendant qu'en votre cœur parle la charité, dit le violoniste avec simplicité. Puis il rentra, furtif, dans la foule béante, qui referma sur lui son grand flot agité. Et l'aumône coula comme l'eau d'une source, dans le noir couvre-chef du vieillard à genoux. Les brillants louis d'or se mariaient aux sous. Des femmes, regrettant l'absence de leur bourse, s'affolaient, déliraient et donnaient leurs bijoux. Et tous se demandaient, ivres de l'harmonie, qui venait d'éveiller dans les cœurs tant d'échos, quel était ce charmeur, quel était ce héros, dont l'abnégation égalait le génie et dont la modestie avait fui les bravos. Et pendant que plus d'un bénissait dans son âme celui qui, rayonnant de l'éclair immortel, avait ainsi voulu fléchir le sort cruel, parmi les citadins fascinés, une femme répétait: c'est sans doute un messager du ciel. Oh, le mystérieux pouvoir de la musique, puis les jours sacrés d'Orphée et d'Arion, enivrant le dauphin et charmant le lion, nul ne peut résister à son souffle magique, où palpite le vol de l'inspiration. Sacrilège, après une fantaisie en prose de Léon Chavignot. On a traîné devant le juge de police une femme encore jeune et qui, sous sa pelisse de velours, semble avoir connu des jours meilleurs. Votre nom, accusé? Adrienne Desfleurs. Vous avez dérobé, la semaine dernière, une couronne. Oui, votre honneur, au cimetière. Mais je ne croyais pas faire un aussi grand mal. Vous ne pouvez ainsi parler au tribunal. Vous êtes sacrilège. Oh, je vous en conjure, ayez pitié de moi. Cessez votre torture, ou je mourrai de honte et de confusion. Il fallait avoir honte avant votre action. Il est trop tard. De grâce, écoutez-moi bien, juge. Je confesse ma faute. Oh, soyez mon refuge. Oui, soyez indulgent. Cessez de sangloter, reprenez vos esprits et veuillez raconter ce que vous avez fait. Oui, je vais tout vous dire, sans rien atténuer. Ma vie est un martyre, cruel comme le fer et comme le poison, et qui fera sombrer encore ma maison.
Que vais-je devenir si quelqu'un ne m'assiste? L'an dernier, je perdis mon époux, humble artiste, bon père, bon chrétien. Le découragement aurait pu me tuer dans mon délaissement. Si le ciel, dont la nuit toujours un rayon brille, n'eût voulu me laisser une petite fille qu'un vieil ami lointain gardait depuis 4 ans. Son retour fut pour moi le retour du printemps. Nuit et jour, je cousais pour chasser la misère du foyer. Mais, hélas, lorsque le vent contraire souffle sur une vie, il la fait tous les jours plus pénible et plus triste. Mais j'étais sans recours, sans force, sans espoir, sans rien qui me soutienne. Je manquais de travail et je gagnais à peine de quoi nourrir ma pauvre enfant qui s'étiolait. Encore si j'avais pu lui donner mon lait, elle mourut bientôt comme l'ange s'envole. Dans mes pleurs ma raison coula, je devins folle et je fus un matin interné à Beauport. Je restai là 2 mois. Quelle épreuve, quel sort, qui donc saura jamais où le destin nous mène. Au retour, j'allais voir, une fois la semaine, la fosse de ma fille en un coin écarté. Comme l'argent manquait, je n'avais acheté qu'une croix de bois sans nom, sans la moindre chose pouvant dire aux passants, c'est là qu'Eva repose. Jusque dans le tombeau l'obscur déshérité semble encore poursuivi par la fatalité. Cependant, je pouvais prélever, les dimanches, sur des sous épargnés un bouquet de fleurs blanches. Et quand j'avais prié, répandu bien des pleurs, je couvrais de baisers pieux mes humbles fleurs. J'allais les déposer sur la fosse chérie, espérant que là où quelque mère attendrie me ferait réunir bientôt à mon enfant. La femme s'arrêta, des spasmes l'étouffant, et plus d'un en laissa l'essuie à sa paupière, au récit douloureux de cette prisonnière, capable de toucher même un cœur de granit. Ému, le juge aussitôt se taisait. Il finit par rompre le silence, et, d'une voix fébrile, « Vous étiez sans travail, vous étiez sans asile. Quand on vous a, sans asile et sans pain, j'endurais les tourments horribles de la faim. Avec peine, j'avais pu marcher vers la tombe, où repose le corps de ma chère Colombe. Et, de mes jours sentant vaciller le flambeau, frissonnante du froid qui glace le tombeau, je désirais mourir à côté de ma fille. C'est bien, mais la couronne, arrivée à la grille du cimetière, hélas, je compris mieux mon sort. Cette fois dans le chant lugubre de la mort, j'entrais sans un bouquet, sans la moindre fleurette. C'est alors que je fus coupablement distraite et que je convoitais les trésors des défunts, endormis sous leur tertre inondé de parfums. Aux aguets, front baissé, je m'approchai du marbre, d'un tombeau qui voilait les rameaux d'un grand arbre, et sur qui s'effeuillaient des couronnes. C'était le tombeau d'une mère, et cela m'invitait. Me glissant à travers d'épaisses graminées, je pris une couronne, une des plus fanées, qui semblait déparer ses offrandes de choix. J'allais la mettre au pied de la modeste croix de mon enfant. Voici l'histoire de mon crime. Et vous avez suivi mes pas jusqu'à l'abîme de honte et de mépris où l'on veut me noyer. Maintenant, dites-moi, pouvez-vous châtier une mère d'avoir eu la sainte faiblesse d'obéir à son cœur débordant de tendresse? Elle se tut, la voix éteinte en un sanglot. Le juge, l'œil en pleurs, n'articula qu'un mot. Mais quand ce mot tomba de sa lèvre royale, un bravo délirant éclata dans la salle.
7 heures du matin, au début de l'automne, le soleil se levait dans un ciel qui moutonne, et la brume noyait à demi ses rayons. L'air piquait, et le vent roulait en tourbillon. Les feuilles de l'érable aux branches presque nues, sur les trottoirs boueux le long des avenues. Matinés bavards comme les passereaux, qui viennent pépiller de l'aube à nos carreaux. Les laitiers commençaient à servir leurs pratiques. Les buvettes s'ouvraient. Les garçons de boutique, craignant d'être en retard, trottinaient lestement. Mille bruits s'éveillaient, et le sourd roulement des fardilles annonçait bruyamment que la ville avait déjà repris son mouvement fébrile. La foule s'animait comme une onde qui bout, et moi, que le soleil trouve toujours debout, j'écoutais la rumeur incessamment accrue qui dans l'air glacial s'élevait de la rue. Je regardais, ayant entrouvert mes volets, où dansaient vaguement quelques rayons follets. Les feuilles tournoyaient à flot devant les portes, et je les comparais aux illusions mortes, qui, gardant de l'espoir comme un reflet moqueur, tourbillonnent encore sur les chemins du cœur. Tout à coup, à travers le grand bruit monotone de la ville, un refrain de romance bretonne, dit sur un ton vibrant d'inénarrable émoi, sur les ailes du vent arriva jusqu'à moi, comme l'écho perdu d'une douleur immense. Je me penchai pour voir d'où venait la romance. Presque en face, debout sur le trottoir glacé, un pauvre mendiant aveugle, tout cassé, vers les passants tendait vainement sa sébile, un bras peut-être aussi timide que débile, la bouche épanouie et souriant aux cieux. Tout près stationné, morne et silencieux, l'attelage poudreux d'un laitier. La ridelle qui traînait les bidons, patiente et fidèle, en dépit de la bise et des cris du passant, attendait sans broncher son conducteur absent, sans doute oubliant l'heure au fond d'une buvette. Dans la placidité d'une douleur muette, l'animal, tête basse, avait l'air de songer, faisant peut-être un rêve où n'aurait pu plonger l'instinct du maître moins clairvoyant et moins sage. Par moments le cheval relevait son visage, où pour moi se lisait quelque chose d'humain, vers celui qui chantait une écuelle à la main, comme s'il eût compris que des liens intimes devaient les rapprocher, eux les sombres victimes de l'âge, du travail et de l'infirmité, et comme s'il eût plein l'homme déshérité, devant lequel, hélas, le passant égoïste se détournait. Toujours l'aveugle, seul et triste, à la bise jetait sa dolente chanson. Toujours l'arbre laissait ses feuilles à foison choir à ses pieds, avec un sinistre murmure. Soudain, une fillette à la pimpante allure passa près du vieillard. Distraite, lui jeta un rapide coup d'œil, brusquement s'arrêta, mit la main au sachet suspendu sur sa menthe. Mais un geste, accusant une fureur charmante, m'annonça que l'enfant maudissait le hasard, qui vous fait oublier votre bourse au départ. Cependant du laitier l'enfant voit la charrette et promène autour d'elle un œil qui s'inquiète, pour voir si des malins ne l'observeront point, et, le temps de le dire, elle enlève du poing de l'aveugle surpris et pestant sa sébile, monte dans la voiture et, d'une main fébrile, saisit un des bidons, le couche sur le flanc, en fait presque aussitôt couler un filet blanc, redescend et remet au vieux l'écuelle pleine de lait encore chaud, puis, sans reprendre haleine, à toutes jambes fuit, délirante, à tâtons, égarée à travers la foule des piétons, furtive et retournant chaque instant la tête, et j'ai trouvé le vol aussi plaisant qu'honnête.
sur les eaux, au poète Auguste d'Orchamps, sous le ciel printanier, où le soleil levant commence de verser sa lueur incertaine. Le lac voisin, moiré par la laine du vent, berce un léger esquif sur son azur mouvant, embaumé des senteurs subtiles du Troène, sous le ciel printanier, où le soleil levant commence de verser sa lueur incertaine. La nacelle, fendant les flots harmonieux, sous les élans rythmés de la rame sonore, balance dans ses flancs un couple d'amoureux, qui va bientôt tirer sur leur rivage ombreux, effleurer des rayons indécis de l'aurore, la nacelle fendant les flots harmonieux, sous les élans rythmés de la rame sonore. La brise nous apporte en passant des fragments du fébrile entretien du couple sur la lame. Nous savons qu'un soupçon torture un des amants, et qu'ils se font tous deux de tragiques serments, car, en dépit du bruit cadencé de la rame, la brise nous apporte en passant des fragments du fébrile entretien du couple sur la lame. À mesure que monte à l'horizon lointain le disque du soleil libre de tout nuage, plus gaiement, dans le calme et la paix du matin, le lac donne au rocher son baiser argentin. Plus gaiement le bouvreuil siffle sous le feuillage, à mesure que monte à l'horizon lointain le disque du soleil libre de tout nuage. Mais tout à coup, jetant l'épouvante aux oiseaux, résonne d'un mot plein d'indicible détresse, suivi d'un clapotis sinistre dans les eaux. L'esquif allait frôler un fouillis de roseaux que la brise faisait chanter sous sa caresse. Mais tout à coup, jetant l'épouvante aux oiseaux, résonnent des mots pleins d'indicible détresse. Un double suicide, hélas, a profané le pur cristal du lac que l'aurore illumine. Ce soir, on trouvera, près du bord consterné, le couple enseveli sous l'onde, l'œil tourné vers le ciel d'où descend la clémence divine. Un double suicide, hélas, a profané le pur cristal du lac que l'aurore illumine. Et la vague et le vent qui charmaient les échos gémissent par moments comme un glas funéraire. La nature attristée à de poignants sanglots pour pleurer sur la mort de ceux qui dans les flots ont cherché du suprême oubli l'ivresse amère. Et la vague et le vent qui charmaient les échos gémissent par moments comme un glas funéraire. L'avalanche. Un jour du mois de mars, sur le flanc des Rocheuses, le soleil éclatant fond les couches neigeuses, enveloppant les monts couronnés par les terres. Pas un souffle de vent ne tressaille dans l'air. Pas un nuage au ciel ne fait tache. Un silence inexprimable dort sur l'étendue immense. On dirait que la paix des temps originels a toujours habité les glaciers éternels. Dans les plis sinueux et clairs de chaque pente, comme un bois d'argent un ruisselet serpente, et sur les gorges plane une rose vapeur. Mais soudain, au milieu de ces calmes trompeurs, où l'on entend à peine un gazouillis d'eau vive, m'éclate le sifflet d'une locomotive. Un train de voyageurs s'avance. Le voici, qui sort rugissant d'un massif obscurci par la fumée aux flots tourbillonnants qu'exhale le grand monstre de fer. Plus prompt que la rafale, à travers l'infini du brumeux océan, il rase l'entonnoir d'un abîme béant, dont la profondeur sombre et morne est insondable. Tout à coup, un fracas sinistre et formidable retentit, dominant les mille bruits d'enfer, du convoi tortueux sur les longs rails de fer. Horreur! Un lourd fragment d'un glacier géant glisse,
et les pesants wagons dans l'affreux précipice croulent, tordus, troués, réduits en mille éclats. Sans malheureux blessés gisent sur le verglas, affolés de douleur, éperdus d'épouvante, et parmi les lambeaux de chair encore vivante, parmi les haies, les freins, les ressorts, les essieux, des bras désespérés se tendent vers les cieux, des cris, des sanglots, dans des râles s'éteignent. Un grand fauve de loin flaire les corps qui saignent, dans la neige roulant en épais tourbillon, sur la pente traîtresse, et demain les rayons du soleil matinal, glissant au fond du gouffre, en vain ils chercheront le voyageur qui souffre, n'y verront se mouvoir que les lynx et les ours. Par moments, tout se tait dans les défilés sourds, seuls les sinistres cris des hiboux sous les arbres, profilant leurs troncs froids et blancs comme des marbres, interrompent le long silence du désert, farouche et monotone où le regard se perd. Rien de plus saisissant que ce silence morne, planant comme la mort dans l'espace sans borne. Et l'on dirait que l'air même est tout attristé par ce coup si brutal de la fatalité. Maintenant le vent pleure à travers les rocheuses. Tous les agonisants et les morts entassés, hélas, sont disparus sous les replis glacés du suaire trémé des fils de l'avalanche qui d'instant en instant choix d'une cime blanche. Et de même qu'on croit parfois sous terre ouïr ceux que le fossoyeur se hâte d'enfouir, il nous semble, penchés sur la nouvelle tombe, entendre de l'abîme où déjà le soir tombe, monter une plaintive et poignante rumeur. Enfin, tout bruit au loin des croix s'efface et meurt, et, comme pour cacher l'horreur de ce désastre, une nuit glaciale où ne brille aucun astre, où pas un être humain ne bouge, pas un seul, sur le blanc précipice s'étend son noir linceul. Resurrexit. Resurrexit. Un ange a renversé la pierre qui recouvrait hier le tombeau du printemps. Floréal est vainqueur des glaces, des automnes, et son flamboiement fait clignoter la paupière. Dans large nappe d'or s'épanche la lumière sur nos bois que la neige a voilés si longtemps. La fleur brille, et les cœurs aux espoirs éclatants se rouvrent comme au feu du ciel la primavère. Et souvent notre œil voit, dans le ravissement, la nuit, irradier au fond du firmament les sables lactescents du chemin de Saint-Jacques. Tout chante et resplendit sous le flambeau vernal, et la forêt, le champ, la colline et le val ont l'éclat triomphant d'un clair matin de Pâques. Au fond du bois, je rêve assis, distrait, au bord d'un ruisselet humant le capiteux arôme qu'un souffle tropical promène sous le dôme des vieux arbres pensifs et mornes du Grand Nord. À travers les rameaux, le soleil fane et mord, les mousses et les fleurs dont l'air dormant s'embaume. Sur l'immensité plane un silence de mort. Le tronc du bouleau semble, au loin, un blanc fantôme. L'onde
en le frôlant, berce à peine le roseau. Pas un souffle de vent, pas un babil d'oiseau, rien sous le ciel ne rompt cette sauvage extase. Un grand papillon bleu, vivant, saphir ailé, effleure, autour de moi, le gazon constellé, où lentement voltige au fil de l'eau qui jase. Après l'hiver, Germinal a fondu la neige, les glaçons, et, pour chasser autant, brouillard et feuilles sèches, pour rendre la forêt sa sève et ses chansons, le soleil lancera demain toutes ses flèches. Les grands bœufs amaigris ont déserté leur crèche pour paître en liberté les renaissants gazons. Et les troupeaux bêlants vont mirant leur toison au limpide cristal des eaux pures et fraîches. Derrière sa charrue au soc étincelant, le laboureur allé foule d'un pas très lent le pré qui fume au feu que le printemps épanche. Une âcre senteur court dans la brise de mai, et le bois qui bourgeonne est déjà parfumé, comme la nef complète au l'encens du dimanche. L'approche du soir. Le soleil est tombé derrière la colline que reflètent les eaux limpides du lac bleu. Le jour agonisant jette comme un adieu quelques lambeaux de pourpre à l'onde cristalline. Des flots vers l'éther montent une brume opaline, comme l'encens s'élève aux voûtes du Saint-Lieu. L'or du couchant s'altère et pâlit peu à peu. Sous le taillis du bord, la lumière décline. Pas un souffle de vent n'effleure le miroir, où s'étend, solennel, le silence du soir. Tout semble prier, ondes, arbres, rocs, prêles, orties. Et, se mirant au clair saphir du lac dormant, la lune qui blanchit le bord du firmament, sur l'autel de l'azur brille comme une hostie. Vinum diventus, Madame C.P. La jeune mère, avec son fils, sur le gazon du parc vient de humer la brise printanière. Le soleil moribond de sa lueur dernière empourpre vaguement le bord de l'horizon. À peine le baiser du vent met un frisson, dont les arbres mirant leur front dans la rivière. L'ombre déjà brunie bois, prés, rochers, buissons. C'est l'heure où les petits enfants font leurs prières. Et la jeune femme a mis son pâle à genoux, a joint ses mains et lui souffle des mots très doux qu'elle veut comme un vin du ciel lui faire boire. Et, prête à recueillir la divine liqueur, l'ange tend, radieux,
le vase de son cœur, parfumé comme un lys et pur comme un ciboire. À Edmond Rostand, auteur du Chanteclair. Tu voulus affirmer dans ton drame nouveau que le coq nous rappelle encore l'âme française. Erreur. Non, maître, non. Ce n'est pas cet oiseau qui peut symboliser, après 93, celle dont le vol, fier comme la Marseillaise, l'emporte au grand soleil éblouissant du beau. Le coq est un pédant, un chanteur ridicule, qui se bat sans raison et frappe comme un sourd. Dressé sur ses ergots de l'aube au crépuscule, il cherche à dominer toute la basse-cour. On dirait qu'il se croit le rival du vautour, et le capon devant le dindon capitule. Cruel, jaloux, vulgaire, impuissant plané, il ne s'élance pas vers l'astre qui flamboie. Sur le sol poussiéreux, il aime piétiner. À gratter un parterre, il met toute sa joie. Il cherche dans le faible une facile proie, et souvent ses méfaits le font emprisonner. Non, non, ce triste oiseau pour moi n'est pas la France. La loi de plutôt incarnera toujours le grand peuple, amoureux du vin de l'éloquence, que charment les accents naïfs des troubadours, qui voient tout du sommet orgueilleux de ses tours, et le premier vola dans l'étendue immense. La loi tardie est fille du soleil, ne gazouillant jamais qu'au rayon de l'aurore, elle va vers l'éther pour chanter le réveil. Elle monte et monte encore, puis elle fait pleuvoir dans l'air calme et sonore les notes d'un refrain sans fin et sans pareil. Le doux poète ailé, dans ses envols sublimes, embrassant du regard toute l'immensité, voyant au loin décroître et s'effacer les cimes, s'aplanir dans la mer le grand flot tourmenté, applaudit l'homme au chant d'un cri plein de gaieté, nargue la boie des loups et l'horreur des abîmes. Comme l'oiseau gaulois dans l'infini du ciel, la France dit un chant qui jamais ne s'achève. J'attends aux travailleurs un vivat fraternel. Dans les sphères de l'art toujours il s'élève. Et, l'œil vers l'idéal, sur les ailes du rêve, se rit des envieux qui lui crachent le fiel. Ouais, la France ressemble à la libre alouette, dont le trille au matin éclate le premier, et fait taire aussitôt le hibou, la chouette. Non pas au coq banal, stupide et chicanier, qui, roi de basse-cour, trône sur un fumier, et, ne pouvant monter, se moque du poète. Elle ne prétend pas, comme ton Chanteclair, faire lever l'aurore, étant lumière et vie. Elle lance partout un fécondant éclair, et c'est ces chants d'amour que chaque peuple envie. Cesse de caresser son oreille ravie. L'Europe ne serait bientôt qu'un mort en enfer. Non, non, le coq n'est pas l'oiseau qui nous rappelle la nation planant sur les plus fiers sommets. C'est la reine des airs, la sœur de l'hirondelle, qu'à l'aube nul rival ne devance jamais, qui chante au firmament pour dire de plus près au maître souverain sa chanson immortelle.